Ja nisam Ivo Tomić, nisam niti Drago Ćosić, a bog me nisam ni Ivica Blažičko. Ja sam Kornelije, ovo su Kornelijeve podnebancije svaki dan od 10 do 14, a ovo sve oko mene je plavi svijet. Radio i nogomet su dvije dijametralno suprotne stvari. Ljudi nogomet gledaju, radio slušaju. Nogometaši trče i hodaju, ljudi na radiju uglavnom sjede. Nogometaši su puni love, radijski ljudi su puni duha. Suprotnosti koji se definitivno privlače i valjda baš zbog toga volim i nogomet i radio. Plave boje je šljiva od koje se radi šljivovica. Plave boje je bio Pero neki dan nakon što smo ga nakantali jer nije platio pive koje je naručio. Plave boje je more koje jako volim, plave boje je Dinamo. Sve što valja na ovom svijetu je plave boje, pa nije ni čudo da radim na Soundset Plavo. Jel neko zna šta je ovo? Rekord. Rekord? Šta ti misliš? Šta si rekao da je to? Ne, nije to rekord. Ha? Šta je to? Čekaj, pazi ovo, šta je ovo? Frizbi. Frizbi? Šta si? Brod? Dramofonska ploča. Kakva? Tanjura. Gramofonska ploča. Fantastično. Nekad davno sam sav džeparac štedio da bi kupovao ploče, a današnja djeca nemaju pojma kaj je to. Radio je fantastična medija jer ima ta svoja ograničenja koje tebe zahtijevaju najviše. Zato što te ljudi samo čuju i sve što radiš, radiš isključivo sa svojim glasom. S obzirom da već 20 i kusur godina radim na radiju, vjerojatno jedina stvar u životu koju bi mogao dobro raditi da to nije radio, to bi bio nogomet. Uvijek sam bio bolji u malom nogometu nego u velikom, ali se kladim da ću pogoriti ovu malu mrežicu koja je sad čudno postavljena ovdje na golu po večeru. Gledaj, ljudi se žene na stadionu, kako je to fantastično. To je velika ljubav. Ti ideš sa svojom mladenkom na stadion, jel znaš da voliš nju isto koliko voliš i ovaj klub? A vi ste se oženili tu ili? Mi se ženimo tu, evo tu na Dinamovom stadionu, moramo se ženiti na ovoj svetinji, na ovoj travi. To je fantastično. Ti si na to, tebi je to okej, all right with you? Morala sam prigoditi. Ozbiljno. Dinamo! Unatoč svemu, radio je dalje najveća čarolija suvremenog doba. A Soundset Plavi je najveća čarolija zagrebačkog etera. Ostanite uz 891 980 FM.